Memba mwoloote mbungenĩ ya Kitui na kyama kya NARC, Charity Musyoka, ũla wĩthĩĩtwe aitetea andũ ala me mamutha me mwanya mbungenĩ ĩsu, nĩwamyenda silikalĩ ya Kitui ĩvindanĩ yĩĩ yambĩĩsya ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonia mũtalatala ya kũseũvya mbanjeti ya mwaka wa 2023, 24 kwĩkĩĩthya nthĩnĩ wa ĩseso yĩu nĩkwethĩwa na andũ matonya kũalyũla mawoni kwa andũ ala me na mamutha me mwanya. Charity nĩwaweta kana andũ asu nĩmethĩĩtwe maivathũlwa mũno na aingĩ kũlea kũkwata kĩla kĩendee ĩsesonĩ yĩu, ayenda kethĩwa nĩmathokw'a nthĩnĩ wa syĩkalo ii, silikalĩ kwĩkĩĩthya nĩmakwatya kĩla kĩendee kwa kũmanenga syĩndũ sya vata ila matonya kũtũmĩa na kũmatonyethya kũnengane mawoni moo ta ene nthĩ ala angĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Kavindanĩ kaa, silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩendeesye ĩseso ya kwosa mawoni ma ene nthĩ kũkonya kũseũvw'a kwa mbanjeti ya mwaka wa 2023 na ũla wa 24. Memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui na ũla wolotetwe nĩ kyama kya NARC, Charity Musyoka, nĩwendekethya kwĩthĩwa na andũ ma kũtetheesya ene nthĩ ala me mamutha me mwanya kwa kĩla waweta kana aa methĩĩtwe meetiwe ĩtina nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane mawoni moo na amwe kũlea kũelewa kĩla kĩendeeye. Nĩ na concern syana ũna ĩũlũ wa public participation ĩla yĩendee ya finance bill, kana andũ ma disability nĩmethĩĩtwe me disadvantaged, kana mate na ũtethyo mũnene yavika ĩvinda ya kũparticipate kwa finance bill ĩno, nũndũ mavuku ala metewae mavuku ma kũandĩka, especially ala mena, matatonya kwona. Ta oyu nĩ na several year ATC, na maĩ na mavuku ala maĩle kwĩthĩa namo. Nĩkũlya CEC Finance, CCM Finance, next subsequent public participation, atũ provide andũ ma disability kĩla center at least three to four books, braille books. Charity yendekethya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũmanthĩa ene nthĩ asu syĩndũ sya vata ila itonya ũtuma maelewa kĩla kĩendee syĩkalonĩ isu na kumya mawoni moo ta ene nthĩ ala angĩ, vala aweta kana kwa ala matekwĩw'a nĩvaĩle kwĩthĩwa na mũndũ wa kũmatetheesya kũmanya kĩla kĩendee kwa nzĩa ya meko. Ayenda minista wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Peter Mwĩkya kwĩkĩĩthya ĩseso yĩĩ ya kwosany'a mawoni nĩkwethĩwa na andũ ma kũtetheesya ene nthĩ ala me mamutha me mwanya. Kĩngĩ nĩtũkũlya CEC Finance, Mwĩkya a provide sign language interpreters, nũndũ twona andũ mokaa kũ participate mena thĩna wa kwĩw'a na mataneenaa, wĩthĩe o vu kĩla kyũneenwa endee ũsainĩa namo mosete information. O na wĩ o vo, Charity nĩwaweta kana kũandĩkĩthw'a kwa andũ ala me mamutha me mwanya nĩkũendee, no kana kũtetheesya ene nthĩ asu kũkwata ũtethyo kwĩ silikalĩ na kũmanya ũtalo woo, ayenda meyumĩlye na kwĩyandĩkĩthya. Ethĩa ve mũndũ wa disability, ala me vakuvĩ na Kitui Town no me register Kitui Town, na ala me katika sub-county levels, nĩtwĩkie mĩvango mbaanu ĩla andũ asu makwa kwonekea in the near hospitals, kũla maumĩte, like sub-county hospitals. Nũndũ ve ndakĩtalĩ moka o sub-county hospital, nĩmakũka maandĩkĩa vau. Kwoou andũ meyumĩlye maandĩkwe nĩ kana wĩthĩe nĩtwa register, nĩtwamanya aũme na awi, na budget ĩkĩkwa, wĩthĩe naitũ nĩtwethĩa twĩ catered for. Ĩngĩ memba ũũ nĩwaweta kana nũnathakisye mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Kitui na ũla waweta ta ũkonetye mavata ma andũ ala me mamutha me mwanya ta kĩsomo na ũiiti, vala waweta kana ena mũĩkĩĩo mũtalatala ũsu nĩũkwatwa mbau nĩ amemba anyanya na kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ ya kaunti ya Kitui. Ayenda Ngavana Malombe kwĩkĩa mwĩao wamina kũvĩtũkĩthw'a, vala waweta kana ũkatetheesya vanene kũkita na mavata ma andũ aya me mamutha me mwanya. Already nĩnĩnatwaie Kitui County Disability Proposal Bill ĩ kwa speaker. Na no tweteelete nĩ kana yũke mbungenĩ ĩvĩtũke. Ĩsu yavĩtũka nĩtũkwĩthĩa twĩ advantage nũndũ ĩna syĩndũ mbingĩ ila sitũthĩnasya. Kana also our governor, nĩtũmũtũngĩa mũvea nũndũ nĩtũkwona ena concern mũno na andũ ma PWD, na nĩtũkũlya nini ĩsu yamina, bill ĩsu yamina kũvĩtũka mbungenĩ, amĩsaini ĩtw'ĩke law, wĩthĩe syĩndũ imwe ta ino tũkũlya kũno kwa finance bill, ĩkethĩa already ĩ law. There is no need of putting it every year. Ĩkĩwa ĩtw'ĩke ĩthĩe nĩyatw'ĩka law in Kitui County. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.